Pamiarsa, nyanggra pangrauh new normal, para angga pariwisata ring Kabupaten Buleleng sampun maparidabdab antuk mungkah baga pariwisataipun, ngawit saking hotel wiadin restoran sasampun sawatara tigang bulan keni pawasana COVID-19. Asapuniki kahanan silih tunggil genah wisata ring wewidangan Lovina sadurung keni pawasana COVID-19, janten pinaka primadona majeng wisatawan asing wiadin wisatawan lokal. Nanging daweg limbaknyane COVID-19 ngawinang genah irika katutup tur akeh karyawan sane dirumahkan. Rauh mangkin sangkaning kawentenan new normal sane karancang olih pemerintah, para angga pariwisata sampun maparidabdab antuk nguah tur ngebecikang genah wisataipun. Angga pariwisata taler dahat mapangapti malarapan pamargi new normal puniki, baga pariwisata sida mawali nglimbak. Angga pariwisata mastikayang baga pariwisata sida gelis nglimbak, sangkaning Bali wantah ngandelang 70% saking baga pariwisata. Utara, khususnya Bali Utara, jadi pariwisata bisa dibuka. Dan saya selaku pelaku pariwisata mulai sudah mempersiapkan apa-apa yang menjadi protap dan protokol COVID-19 dalam melaksanakan new normal. Yadiastun pariwisata sampun pacang mawali kabuka, nanging para angga pariwisata Buleleng mastikayang pamargin protokol kesehatan antuk nambakin COVID-19 sampun kadabdabin becik majeng para wisatawan sane jagi rauh. Komang Yudha.